Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, enggo kami pulung kerina anak-anakNdu i rumahNdu si badia enda, Tuhan. Kai sura-sura kami, emkap ate kami nehken kataNdu i bas wari Minggu enda. I bas si e, Tuhan, labo lit gegeh ras kengasupen kami, lako megiken kerna kata Tuhan ras makekenca. I bas si e kerina, Tuhan, Kesah Si Badia dageken si ngajari kami, gelah kerina kai si papai kebaktin i bas wari Minggu enda, perlengkapi ia alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah kai kari si icacarkenna man kami kerina ngawan ni perpulungenNdu, banci iangke kami, kerna kuasa Kesah Si Badia si nemania. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, si langa pulung i rumahNdu si badia enda. Tuhan si engkawalisa ras si masu-masusa i bas perdalinen, seh Tuhan narokenca ku rumahNdu si badia enda, lit i bas mejuah-juah. Mebuah dageken ateNdu, Tuhan, ibenaken kami nenda kebaktin Minggu kami enda. Reh kami ngedesken pertoton kami enda arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Seh kita ku kata pengaruh i bas minggu enda. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia, si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa banta. Si pesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa, si enggo mbebasken kita. Ersuraklah, haleluya. Sangana serayan Tuhan bengket ku bas mimbar, mari dage ras kita kerina perpulungen Tuhan, rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen Tuhan ras kita kerina tedis. Mari surak puji Tuhan, ende-enden I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda ras kerina isina. I bas gelar Jesus Kristus si enggo mulahi kita i bas kuasa dosa ras perbeben nari. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, ntah pe invokatio. Nterem kal jelma ngikutken Jesus. I je nterem kalak si pepalemna i bas penakitna nari. Matius 19 ayat 2. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 286 ayat si pemena saja. Perpulungen kundul kam. Genduari bengket kita ku bagin si pelimaken, kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari. Tapi leben Ia nampati ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelinina, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Mari siukuri kerna penungkunen enda alu erpaksa teneng kita, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Marilah siakuken dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben, erkiteken lupa kami nandangi janji ras keleng ateNdu. Megati pe ernalem kami man gegeh ras pemeteh kami, o Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata arah ende-endenta nomor 76 ayat si pemena ras si peduaken. alu mehamat perpulungen asa bancina tedis kam. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sabap Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sabap isehken Dibata me padanNa man bana. Matius 5 ayat 4 seh 5. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa si mbebasken kita, ras rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 391 ayat si pemena saja. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh me kita guna ngogeken Kata Dibata bagin si pemena. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena enda tersurat i bas Kitap 1 Raja-Raja, bindu 17, menaken ayat 17 seh ayat 24-ken. Iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. La asa kai nari dekahna kenca si e, sakit anak diberu balu-balu ndai. Reh dekahna reh kelekna, kedungenna mate. Nina diberu e man Elia, "O suruh-suruhen Dibata, engkai maka bage perbahanenndu man bangku? Kerehenndu ku jenda erbahanca inget Dibata ka mulihken dosa-dosangku. Erkiteken si e mate anakku." "Ntah anakndu ena?" nina Elia. Ibuat Elia anak e i bas ampun nandena nari. Iangkipna ku kamar si ngianina i datas loteng, ipedemna i bas ingan medem. Kenca bage ertoto ia alu sora megang nina, "O Tuhan Dibatangku, engkai maka iberekenndu kiniseran si mberat man diberu balu-balu enda? Bage kal ulina perbahanenna man bangku, tapi ibunuhna ka anakna." Kenca bage, iamparkenna bana telu kali i babo anak e, ertoto ia, "O Tuhan Dibatangku, pegeluhlah mulihken anak enda." Ibegiken Tuhan pertoton Elia. E maka mulai anak ndai erkesah, janah nggeluh mulihi. Itegu Elia mulihken anak ndai ku teruh. Iberekenna man nandena nina, "Nehenlah, anakndu nggeluh." Ngaloi nandena, Genduari kueteh, Kam suruh-suruhen Dibata, janah tuhu-tuhu Tuhan ngerana arah Kam." Seh i jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Terpuji Kam, Tuhan, nai-nai nari, genduari, seh rasa lalap. La lit si ngasup guna meneken keleng ateNdu, kempak kami kerina anak-anak Tuhan. Erbage-bage perbeben kegeluhen si reh nderpa kami, tapi kami tetap mpaguh, pajek cinder kami tetap, enda erkite-kiteken perkuah dingen lias ate Tuhan. Bapa ni Surga, i bas wari Minggu si badia enda pe, enggo tuhu-tuhu Kuutekel kami. E maka arapen kami, ipegegehi Tuhan kami mulihken, gelah kami reh gegehna i bas nata kegeluhen kami wari si reh enda. Kerina kami tuhu-tuhu erpengarapen, gelah Tuhan tetap nehken si mehuli man kami, gelah i bas paksana pagi, i bas kerehenNdu si pedua kaliken, kami ersurak muji gelar Tuhan i bas biber kami anak-anakNdu si ikelengiNdu. Maka Kam enggo nelamatken kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, kempak kami, sebab kami enggo sikap begikenca. Bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas wari Minggu enda tersurat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 9, menaken ayat 36 seh ayat 43. Iogeken kami kerna Kata Dibata enda man banta kerina. Bagenda katana. I Jope lit sekalak diberu si enggo tek, gelarna Tabita, i bas cakap Junani. Dorkas, ertina belkih beru-beru. Melala kal perbahanenna si mehuli, janah isampatina kalak si musil. Paksa si e sakit ia, jenari mate. Kenca maitna iperidi kalak, iamparkenna i bas ruangen si i datas lote. Kuta Jope la ndauhsa i Lida nari. Kenca ajar-ajar si i Jope megi berita maka Petrus paksa si e lit i Lida, isuruhna dua kalak ndahi Petrus, alu pemindon maka pedas min ia reh. E maka ersikap Petrus, jenari berkat ia ras si erlegi e. Kenca seh ia i Jope, ibaba kalak ia ku ruangen si i datas lote. Kerina kalak si enggo mbalu pulung ngkeleweti ia. Dingen janahna tangis. Icidahkenna man Petrus uis ras baju si enggo ibahan Tabita asum ia nggeluh denga. Kenca bage isuruh Petrus kerina ndarat, jenari erjimpuh ia dingen ertoto. Kenca bage ialakenna kempak mait e janah nina, "O Tabita, kekekenlah." Imedakken Tabita matana, janah kenca idahna Petrus, minter ia kundul. Jenari ijemak Petrus tanna, isampatina ia tedis. Kenca bage, idilo Petrus kerina kalak si tek ras diberu-diberu si enggo mbalu e. Iendeskenna man bana Tabita si enggo nggeluh mulihi e. Mbar kejadin enda ku belang-belang Jope. Perban si e nterem kalak tek man Tuhan. Piga-piga wari dekahna, Petrus ringan i Jope, i rumah sekalak tukang kulit, gelarna Simon. Seh i jenda pengogenta i bas wari Minggu enda. Tema si seh man banta i bas wari Minggu enda, e me kap nterem kalak si tek man Tuhan. Sapa kami man banta kerina, mejuah-juah man banta kerina. Man banta kerina si ngikuti kebaktin i rumah, mejuah-juah man bandu i bas inganndu. Kekelengen Tuhan, i bas Minggu Jubilate enda, ipersingeti kita mulihi terkait ras kiniteken pribadi lepas pribadi kita nandangi Tuhan. E maka sope terdauhen kami ngerana kerna si enda, teringet kami lit sada film perang si terjudul Hacksaw Ridge. I je ituangken i bas kisah nyata sekalak si tergelar Desmond Doss, ia sekalak prajurit medis Amerika Serikat, janah tupung si e pasukan Amerika Serikat erperang ngelawan tentera ntah pe pasukan negara Jepang, tepatna i bas ingan Okinawa. Jadi, i bas film enda nuriken kerna uga kronologis kegeluhen si igeluhken Desmond Doss. I bas paksa perperangan terjadi, i je so niarap pasukan Amerika Serikat talu ibahan tentera Jepang. E maka melala kal pasukan Amerika Serikat i bas paksa si e, kerina ia ampar, kerina ia terluka-luka. Janah komandanna nuruh kerina pasukan e segelahna min mundur i bas peperangen nari. I bas paksa prajurit pasukan perang Amerika Serikat enda mundur. Tapi Desmond Doss enda memilih untuk tetap bertahan dan menyelamatkan kerina rekan-rekanna. Si paksana ia ampar ntah pe terluka i bas peperangen e. Janah ertekad ia i bas paksa si e, isampatina min kerina rekan-rekanna e i bas kiniseranna. E maka luar biasa. Terhitung, tercatat i bas sejarah kegeluhen Desmond Doss, i bas ia memilih bertahan dan menyelamatkan nyawa teman-teman, 75 tentera terselamatken i bas paksa si e. E maka mulih kerina kalak enda ku negarana, Presiden Harry S. Truman, i je ia nehken kerna medali kehamaten, Medal of Honor, nandangi Desmond Doss. Kekelengen ni Tuhan. I bas situasi kerna ngenanami, uga terancamna kerna kesah nyawa si ialaken pasukan Amerika Serikat asum si e. Mungkin kita i bas posisi si bage rupa. Umumna kita guna menyelamatkan dirita sekalak-sekalak. Lanai bo lit nari ukurta guna bertahan, bahkan menyelamatkan kalak si deban. Minter nge enda sibahan tarik dirita, minter siselamatken kerna dirita, i bas terancamna kesahta i bas si enda. Tapi Doss bukan memilih mundur. Doss memilih bertahan dalam kekalahan dan masih berpikir tentang kebaikan meski di tengah kemelut penderitaan. Sendalanen ras si e kekelengen ni Tuhan. Kai si terjadi i bas pengogen khotbahta enda? Sekalak diberu si tergelar Tabita. Tabita i bas bahasa Arab, i bas bahasa Junani Dorkas. Ia tading i bas sada kuta si tergelar Jope. Janah Jope enda me kuta pelabuhen ndeherken Jerusalem. Ai maka, i bas kondisi kerna situasi kegeluhen i bas tengah kuta Jope, umumna kalak si nggeluh i bas pelabuhen, mata pencarian kerina penduduk e pelaut. Janah kemungkinan resiko i bas mata pencarian pelaut enda e me kapal karam. Alu bage la mamang ateta ngenehen kerna penduduk-penduduk i kuta Jope, buen nge enda diberu balu-balu ras anak melumang. E maka i bas situasi si bagenda rupa, Tabita, sekalak diberu si la lit nari kerna hal yang mungkin bisa memberikan satu sukacita. Tapi i tengah kemelut penderitaan, di tengah gelapnya kegeluhen enda, dia mendapat satu ilham i bas Dibata nari. Ipahamina kerna kai si terjadi i bas kuta Jope. E maka kehadiran Tabita ibahanna, iisina kekosongan kerina para janda. Kerina para janda enda iisina alu talenta si lit i bas dirina jine. Kai talenta? Beluh ia menjahit. Alu jarum ras benang ipakekenna talenta e guna erbahan uis lako ipake diberu balu-balu. E makana perasaan yang kosong, perasaan yang susah, getirna kegeluhen diberu balu-balu, gelapna kerna perbeben kegeluhen. Tabita, sosok diberu si ngangkai, si memahami uga kecibal diberu balu-balu asum si e. Alu bage maka sada momen si mehuli kal ipakekenna dirina lako nambur-namburi kesusahen, guna mereken kebahagiaan, sukacita, keriahen, kemalemen ate, arah nehken uis man diberu balu-balu. E makana perhatian yang penuh dengan kasih sayang. Sada hal si mpereh kerna damai sejahtera Tuhan i bas kegeluhen diberu balu-balu. I jenda teridah tangkas kal. Apa yang melandasi Tabita, seh makana ilakokenna sada hal si mungkin iakap kami enda labo meherga, tapi i bas momen si mehuli e, amin gia pe la meherga i bas tatapen si nterem, e jadi meherga erkite-kiteken. Ipakena landasen kegeluhenna e arah kiniteken nandangi Yesus si enggo keke. E maka kekelengen ni Tuhan, kiniteken Tabita me si erbahanca kerina diberu balu-balu merasa terberkati Tuhan. Kegeluhen diberu balu-balu asum si e lanai bo ertina nggeluh akapna. Tapi kehadiran Tabita memberikan satu cahaya terang, memberikan sada nafas kehidupan. Gelahna banci si la lit ertina nari jadi berarti i bas kegeluhenna. E maka kemurahan hati, perhatian yang penuh dengan kasih sayang, enda ialoken diberu balu-balu i kuta Jope. Bagem kegeluhen Tabita, bagem si idalanina, ia mengisi kekosongan hati para janda dengan memakai talenta si lit i bas dirina. Maka kerina diberu balu-balu enda ndai dungna erkiniteken man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, kai dage buahna si ialoken kerina diberu balu-balu enda ngenehen kerna perdalinen kegeluhen Tabita Soniarap? Keleng ate si enggo isehken Tabita i bas sada paksa, ia jatuh sakit. Kote kal daging kulana. Reh dekahna, reh kelekna pinakitna. Janah kedungenna mate. Kematen Tabita enda erbahanca kemalemen ate diberu balu-balu ndai, keriahen ukur diberu balu-balu ndai, salih gancih jadi kecedan ate. Kecedan ate e nge ngelangketi kerina kegeluhen si enggo ngenanami berkat Tuhan erkelangken Tabita. E maka, i bas kecedan ate si nggeluti kegeluhen para janda enda, sada hal i je pe teridah buah kai si enggo ipeturak Tabita arah keleng ate si icidahkenna e. Maka e kanglah ipakekenna. Kerina diberu balu-balu asum si e, ipakekenna kiniteken e, ipakekenna kuasa keken Kristus e, lako erceda ate i bas kematen Tabita. E maka tupung ibegiken sekalak si tergelar Petrus, ajar-ajar ni Kristus, paksa si e ibegikenna, maka ia i bas kuta Lida. I je ia melayani, janah ipepalemna sekalak si enggo lumpuh, e si tergelar Eneas. Janah i bas kuasa si ibahan Petrus nandangi Eneas enda, maka nturah kiniteken para diberu balu-balu enda ndai, alu ngataken, "Lebuh ia gelah reh ku jenda." Ada iman yang luar biasa yang diperlihatkan oleh janda. Kalak diberu balu-balu si la kin artina nggeluh enda akapna ndube. Perjumpaan dengan Tabita membuat hal itu menjadi berubah. Seh makana turah kinitekenna, tupung Tabita mate pe, labo ia tadingkenna kiniteken, tapi ipakekenna denga kang kinitekenna e i bas erceda ate. E makana sada hal kiniteken si icidahken diberu balu-balu enda, tudu lebuhken Petrus, gelah reh ia ku jenda. Kekelengen ni Tuhan. Lit sada ilustrasi mungkin enda pe sialaken kita i bas kegeluhenta. Sibayangken kita ngikuti sada penerbangen, ntah ku ja gia sada tujun si tuju kita, tapi kita terbang alu pesawat i bas ciger wari. Janah asum kerna penerbangen enda ilakoken, sinehen situasi langit la memadai, erdandanken kai? Harus ditempuh awan gelap. Labo terjeng awan gelap kal ngenca si man tempuhen kita i bas penerbangen sekali. Tapi udan pe nusur, lenggur pe luar biasa sora. Janah em dalan-dalanna erbahanca mpeturah kebiaren, kecemasan, kepanikan, ketidaktenangan i bas kita ndalanken penerbangen e. Ai makana i bas situasi awan gelap, hujan turun, petir, sora lenggur si kerang, erbahanca lanai bo siakap lit kegeluhenta e. Tapi i bas kita menembus awan gelap e, ada sesuatu perubahan total yang terjadi. Di atas awan gelap, ternyata ada sinar matahari yang menyegarkan. Kecemasan, ketidaktenangan, ketakutan yang melanda ketika kita menempuh, menembus awan gelap e, dengan sekejap semua sirna adanya. Dungna ketenangan jadi sikerajangenta. Kerap sekali hidup kita dibayang-bayangi kecemasan. Rusur kal kegeluhenta enda iayak-ayaki kebiaren, diselimuti awan gelap. Tapi i bas wari si sendah, arah peran kiniteken si enggo icidahken diberu balu-balu enda, ternyata em sangat penting dan sangat dibutuhkan i bas kita ndalani. Uga nge gelapna kegeluhen e, uga nge kerna kecemasan si ngelingkupi kita. Tapi kiniteken jadi sada solusi guna erbahanca e banci berubah alu total, karena kita memiliki kepercayaan di balik awan gelap tersedia matahari yang bersinar cerah. Sang surya sudah tidak tampak, tapi itu bukan berarti Allah tidak ada. Badai hidup rusur kal mengintimidasi kita. Rusur kal erbahanca mbiar kita njingkangken nahenta enda. Rusur kal kita ndabuh ntah pe celus i bas perukuren, maka Tuhan enggo nadingken kita. I bas wari enda, ipersingeti kita tole man banta kerina perpulungen ni Tuhan, si tek nandangi Tuhan. Maka uga gia sekali gelapna awan e, uga gia sekali susahna kegeluhen enda, uga gia sekali perbeben si nderpa kita, iman jangan lemah, hati jangan jadi mentawar. Karena kita memiliki iman untuk mengubah itu semua. E maka kekelengen ni Tuhan, kiniteken diberu balu-balu enda erbahanca Petrus tergerak untuk memohon belas kasihan Yesus i bas menyelamatken Tabita. Enda jadi sada pesan kal man banta, bahwa kita sudah diperlengkapi Tuhan. Iman kepada-Nya membuat kenikmatan, kebahagiaan, sukacita jadi sikerajangen kita. Jadi penungkunen man banta. Uga dage kualitas kinitekenta man Tuhan i bas kita ndalani kegeluhen enda. Kekelengen ni Tuhan, i bas kiniteken diberu balu-balu enda, maka i je kehadiren sosok Petrus enda jadi perpanjangen tan Tuhan, lako menjawab keteguhen iman diberu balu-balu Asumsi. Maka i bas kiniteken si nteguh, i bas kiniteken nandangi kuasa kinikeken Yesus yang diperlihatkan oleh para janda ndai, piah dungna erdahin i bas kiniteken Petrus, ras arah kegeluhen Petrus me maka ndarat kerna kuasa kekeken Kristus alu Tabita mulihken nggeluh. Luar biasa enda. Ada sada kaitan. Labo terjeng kita berharap dengan iman yang teguh, tapi i bas kai si enggo ncidahken Petrus pe, belas-belas si ndarat i bas biberna e, maka ibahanna sada tampuk biber kalak si enggo nggeluh i bas kuasa kinikeken Kristus, erkuasa erbahan kai-kai pe. Si la mungkin iakap manusia erdandanken kuasa kinikeken Kristus, erdahin i bas kalak si nggeluh i bas kinikeken Kristus e, maka erkuasa belas-belas. E maka Petrus ngasup guna erbahansa Tabita si mate jadi nggeluh mulihi. I bas pengogenta pe ndai jelas tangkas kal uga sekalak diberu si enggo ndatken anakna sakit mekelek reh dekahna reh kelekna, piak dungna ka mate. Tapi kerehen Nabi Elia, ibahanna me sada gebraken i je, maka uga kiniteken diberu si ngaloken anakna mate, tangkas kal ikatakenna, "O suruh-suruhen Dibata, engkai maka bage perbahanenndu man bangku? Kerehenndu ku jenda erbahansa inget Dibata ka mulihken dosa-dosangku erkiteken si mate anakku." Jadi perpanjangan kuasa kerna kinikeken i bas erpengarapen e, la terjeng diberu balu-balu e kal ngenca si ncidahkensa, tapi diberu si enggo ngaloken anakna si mate ndai pe, erbahansa Petrus ras Nabi Elia, si enggo nggeluh i bas kuasa kinikeken Yesus Kristus, maka pertotonna iayuken Dibata. Si la mungkin jadi mungkin i bas Tuhan. Elia ertoto i bas kamar, Petrus pe ertoto sisada. Janah sada pesan kal man banta i bas wari Minggu enda. Doa orang yang benar memiliki kuasa i bas kegeluhen enda. Kekelengen i Tuhan. Berdoa adalah hal yang biasa bagi kita. Lanai bo kal asing adi kita megiken kerna toto. Pemahaman kita ertoto e, e me komunikasi kita dengan Tuhan. Uga kita ngerana rasken orang tua, uga kita ngerana ras senina turangta, uga kita ngerana ras temanta sapih-sapih kita manusia. Bage ertoto si ipahami kita, ngerana kita ras Dibata si mada kegeluhenta enda. Tapi tupung kita i bas ertoto e, i bas kita ngalaken erbage-bage perbeben, jangan-jangan enda kang si igeluhken selaku kita kalak si tek man Tuhan. Lit masana medu kita ertoto. Lit masana lanai kita tek nandangi totonta. Janah lit ka nge masana lanai bo iakap kita meriah guna ndahiken totonta enda. I bas si enda seolah-olah tempa-tempa totonta enda lanai lit kuasana. Semakana i bas wari enda, arah kehadiren Petrus ras Nabi Elia, mabai kita guna merenung tentang sada penungkunen, uga dage kegeluhen totonta i bas kegeluhen enda. Enggo nge kita sedekah enda ertoto. Enggo nge kita tek nandangi toto kita e. Enggo nge kita ndahiken toto kita si enggo sisehken nandangi Dibata e. Janah kai nge ndia motivasi kita i bas ertoto enda? Lagi-lagi dan lagi, kembali lagi, di sini letaknya persoalan iman. Kiniteken, kepercayaan nandangi Tuhan, di luar dari ekspektasi manusia, di luar dari perukuran manusia, enda me kiniteken Doa bisa berkuasa ketika kita hidup di dalam kuasa kebangkitan Yesus. Doa bisa berkuasa ketika kita menyerahkan kegeluhenta dingen mengarahkan kegeluhenta nandangi kuasa kebangkitan Yesus guna erdahin i bas. Toto banci erkuasa tupung kita meritaken kerna kuasa kebangkitan Yesus. E maka raduken ras invokasio Elia, Petrus, janah Yesus sendiri berdoa di dalam otoritas Allah. Ertoto ia i bas kinidolaten Dibata, labo dirina jine. E maka i bas si enda, doa orang benar sangat besar kuasanya apabila otoritas Allah jadi motivasinya. E maka, labo lit si metahat i bas Tuhan, adi kita enggo seh ku bas tahapan kerna kai si totoken kita, palasna labo dirinta, tapi otoritas Tuhan i bas si enda. E maka, nai, mulai kin zaman Nabi Elia, terus ku zaman Yesus, bage ka pe ku zaman Petrus, mujizat itu ada. Dan sekarang, zaman genduari enda, mujizat itu juga tetap ada. Kai pe si ialaken kita, pergumulen si ugapa pe beratna nerpa kita, kesusahen si ertindih-tindih i bas kiniteken enda, arah kita berotoritas nandangi Dibata ngenca i bas totonta. Orang yang sakit disembuhkan. Orang yang gagal mendidik anak diberikan kemudahan. Orang yang gagal dalam berusaha dipulihkan Tuhan. Dan seluruh yang tidak kita sanggup berpikir untuk menyelesaikannya, Tuhan memberi kenyataan erbansa ersurak kita i bas kegeluhen enda. E maka, dengan kuasa kebangkitan Yesus hidup dan berkuasa, maka ulihna nterem kalak si tek man Tuhan. Alu bage ersurak ia i bas kegeluhen, erkiteken Tuhan engkelengi ia. Bagi pengakun diberu si mate anakna, si ipegeluh Elia i bas pertotonna nandangi Tuhan, reh nina, "Genduari kueteh kam suruh-suruhen Dibata, janah tuhu-tuhu Tuhan ngerana arah kam." Mari, kekelengen i Tuhan. I bas Minggu Jubilate enda, ersurak kita kerina enda, labo erdandanken mbue ertanta, labo erdandanken melala sima-simata, tapi ersurak kita erdandanken kinitekenta si enggo igeluhken kita, janah tek kita, maka kuasa kinikeken Kristus e ngasup mereken si mehuli man banta. Perenungen terakhir, periksa kualitas kinitekenta man Tuhan i bas kita ndalani kegeluhen enda. Janah si peduaken, periksa kualitas toto kita man Tuhan i bas kita ngalaken kegeluhen si dem alu perbeben enda. E maka, alu kita menempuh kerna kiniteken si bage rupa, bagi nina temanta ndai, nterem kalak si tek man Tuhan. Selamat ersurak, Tuhan si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo ialoken kami. Erbage-bage kerna kegeluhen si nerpa kami. Tupung perbeben enda reh nerpa kami, kesusahen silih berganti, tapi lupa kami kerna solusi si enggo isikapken Tuhan man anak-anak si ikelengiNa, e me kiniteken nandangi Tuhan Yesus si enggo keke i bas si mate nari. Lupa kal kami i bas pengarapen si enda, tupung kami ngalaken perbeben enda, maka latih kal iakap kami, mbiar akap kami lalap, dingen la tenang-tenang kami ndalani kegeluhen enda. Tapi ketika kami memakaikan iman percaya kami I bas kuasa kekeken Kristus e, awan nggelap. Dengan keberanian i bas iman kiniteken kami, pang kal kami menembus awan gelap e, sebab teh kami, di balik awan yang gelap, Tuhan hadir memberikan kebahagiaan. Matawari ersinalsal mereken kemalemen ate man kami. Ajari dage kami, Tuhan, makeken kiniteken enda i bas kami ngalaken perbeben kami. Janah tambah tolena, kuasa kinikeken Kristus enda banci erdahin i bas diri kami, i bas belas-belas kami, i bas tindak tanduk kami. Kerina e pe harus dilandasi dengan iman percaya. Motivasi kami ertoto, motivasi kami ngelakoken makeken gelar Tuhan, labo guna mpehagaken diri kami, tapi mulihken bagi Nabi Elia, Yesus ras Petrus, i bas ia makeken kuasa gegeh Tuhan. I je me kerna otoritas Dibata kap si berkarya erdahin i bas kai si nisuraken ka. Alu bage, perpanjangen tan si ipakekenndu arah kami jine, enda banci teridah nyata i bas kegeluhen enda. E maka ajarindu dage kami, Bapa, lako merenungken uga kualitas ertoto kami sedekah enda. Mon-mon, lanai bo iakap kami, kami enda ertoto man Tuhan, sebab sura-sura kami nge si ipebelin kami. Tapi i bas wari e, ipetangkas Tuhan me, maka e banci erkuasa adi kami ngendesken i bas otoritas Dibata, ngaturken kegeluhen kami i bas kami ngalaken kegeluhen enda. Enda me kami, enda cibal kami, ajarindu kami makeken katandu, gelah nterem kalak arah kehadiren kami tek nandangi Tuhan. Iman kiniteken kami man bandu, enda me jadi gelemen kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Asa bancina, mari radu ras kerina kita tedis. Mari dage siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Jenari ersikap dage kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, janah sibegiken kata Dibata kerna persembahenta tersurat i bas Kitab Masmur bindu 100 ayat 2 nina, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Tupung sisehken persembahenta ras kita rende, Kitab Ende-enden nomor 343, bait si pemena ras si peduaken. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas pasap Perbahaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami Maria, endesken kami manNdu Bapa, persembahen enda, o Bapa, desken bunga core merinda, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, tabo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepuluh, ajarindu pe kami ngelami, tetap ngasup mere man Tuhan. Bengket kita genduari ku bas toto persembahen ras syafaat. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Toto kita. Erpengendes kami, Tuhan, i bas wari enda, alu keriahen ukur kami, sada bagin persembahen kami. Aloken, Bapa, pengendesen kami enda, bagi bau si merim si mehuli si ngena iakap Kam. Ajarindu kami gerejaNdu, segelah erguna pebelangken beritaNdu si meriah. Janah bereken pengertin pengangkan si payo man kami, gelah i bas wari-wari si reh enda, reh ngasupna kami guna nehken persembahen si mehuli si ngena ate Tuhan. Bapa ni Surga, ertoto kami, nandangi kerina perpulungenndu si hadir, subuk i bas paksa genduari enda, i bas ingan enda, bage pe i bas ingan si ndauh, i bas inganna masing-masing. Erpengendes kami endesken dirina sekalak-sekalak ku bas tan Tuhan. Bapa ni Surga, mekuah ate sampatindu ia i bas ndalani kegeluhen enda. Sehkenndu kejuah-juahen kempaksa. Sehkenndu kerina kecukupen i bas ia ndalani kegeluhenna. Pepaguhi kinitekenna i bas ia ndalani kegeluhen enda. Gelahna malem kel atena tetap, amin gia pe kerna cibal kegeluhen e si reh nderpa kegeluhenna silih berganti, tapi tetap inikmatina ugang penemani, penegu, ras penampat Tuhan i bas ndalani kegeluhen enda. Tenang tendina, malem atena, terpuji gelar Tuhan. Ertoto ka pe kami i bas paksa genduari enda, nandangi kerina serayanndu, kerina pandita kami si melayani i tengah gereja Tuhan GBKP, i japa pe ia ringan. Kerina pertua diaken, emeritus, norana ras kerina si melayani i tengah-tengah gereja Tuhan GBKP, ras seisi jabuna, Tuhan si masu-masusa. Kerina kekelengen kami, pengurus PJJ sektor, ras kerina seisi jabuna, pengurus kategorial lembaga, Subuk Saitun, Mamre, Moria, Permata, KAKR, ras kerina seisi jabuna, guru-guru sekolah minggu, ras kerinana jajarenna, Tuhan si masu-masusa. Perlengkapindu ia, cukupken kerina si ibutuhkenna, gelah kerina si erdahinndu, suruh-suruhenndu enda, tetap ndahiken dahin si iampekenndu alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Jenari ertoto ka pe kami nandangi kerina pengurus-pengurus bas unit-unit i tengah-tengah gereja GBKP, bage pe nandangi kekelengen kami, moderamen GBKP, BPMK klasis-klasis i belang GBKP enda, BP Runggun kerinana i belang-belang GBKP enda. Endesken kami ku bas tan Tuhan. Pasu-pasundu kegeluhenna, pasu-pasundu pelayanenna, gelahna ia tetap Banci mbarken beritandu si meriah alu mehuli, sentudu bagi peraten Tuhan. Ertoto ka pe kami, Bapa, nandangi kerina kekelengen kami, perpulungen Tuhan si paksa genduari enda pe ia ngalaken kerna pinakit Covid si terpapar. Kam si tetap nemani ia, Kam tetap si mereken gegeh man bana, gelah la bene pengarapenna man Tuhan. Semangat ia ngalakensa. Tek kami, sembuh ia i bas waktu pengaturken Tuhan. Kerina tim medis, bage pe si menangani i bas pinakit enda, subuk pemerintah ras temanna, jajarenna kerinana, endesken kami ku bas tanNdu. Tuhan si masu-masu, gelahna ia pe erdahin alu palas erkemalangen man Tuhan. Negara kami enda, endesken kami ku bas tanNdu. Damai sejahtera Tuhan ngelingkupi kegeluhen negara kami enda. Janah kerina teman-teman kami, belang-belang doni enda, ntah paksa genduari enda terkena bencana musibah alam semesta enda. Kam si nemani, Kam si nampati, Kam si ngapuli, ras Kam si mpegegehisa, gelah ia pe lampas megegeh i bas situasina paksa genduari enda. Bujur Bapa, endesken kami dage kerina pertoton syafaat kami i bas paksa genduari enda ku bas tanNdu, Tuhan si masu-masusa. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari asa bancina ras kerina kita tedis, seh kita i bas perpadanen man Dibata. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas iketen perbeben nari. IdiloNa kita gelah tetap njaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu. Ersurak me aku naksiken kinitesanNdu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen ncukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku, gelah tetap nteguh, lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ate ras kesetianNa man banta. Rende kita i bas ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 255, siendeken bait si pemena ras si peteluken. Mari radu ras kita ertoto, bagi pertoton si iajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemindu salah kami, bagi kami ngalemi salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Ia nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami tole bujur man bandu, Tuhan, erkiteken enggo ka banci ikuti kami kebaktin kami i bas minggu enda. Sada keriahen ibahan Tuhan i bas kegeluhen kami wari enda, erkiteken enggo berekenNdu sada kata si rehna i bas pandita kami nari kerna kata Tuhan. E kap harus megenggeng i bas erkiniteken, amin melala gia perbeben-perbeben nggeluh si harus iadapi kami, tapi kiniteken kami la banci mundur. Enda si iturikenndu man kami i bas wari enda, Tuhan. E maka tuhu pegegehi kiniteken kami alu kuasa Kesah Si Badia, si katawari paksa pe ngajari kami. Gelah kataNdu enda, Tuhan, banci erbuah, janah banci teridah i bas kegeluhen kami. Bujur, Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna kemahenNdu pendeta kami si enggo ngelaken kerna kata Tuhan. Pasu-pasu, bereken gegeh ras pengasupen. Bereken kepentaren alu pengajari Kesah Si Badia man pendeta kami enda, bage pe kawali ras pasu-pasu kerina keluarga pendeta kami enda, gelah i bas keluarga pendeta kami enda nari pe teridah sinalsal terang Kristus. Enda pengarapen kami, Tuhan, isehken kami pertoton kami enda man Tuhan, i bas gelar AnakNdu Jesus.